Цӕгат Ирыстоны дарддӕр дӕттынц уӕлӕмхасӕн ахуырады сертификаттӕ. Нӕ республикӕйы кусынц ацы къабазы системӕйы модернизацийыл. Зӕгъӕм, ивы финансированийы механизм. Ног фӕткмӕ гӕсгӕ алы сывӕллонӕн дӕр фондз азӕй 18 азы кӕуыл цӕуы, уыдонӕн ис бар уӕлӕмхасӕн ахуырады сертификат райсынӕн. Сывӕллонӕн йӕ бон уыдзӕн цыфӕнды секцимӕ бацӕуын. Уыимӕ уӕлдай нӕу, паддзахадон ӕви хицӕн адӕймаджы организаци уа. Йӕ ахуырады хӕрдзтӕ сертификатмӕ гӕсгӕ бафиддзӕн паддзахад. Сертификаты фыст вӕййы сывӕллоны хицӕн номыр. Кӕнӕ ма йӕ схонӕн ис, паддзахадӕй йын лӕвар уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн цы бар лӕвӕрд цӕуы, уый дӕр. Бирӕтӕн сертификат у сӕ бинонты бюджетӕн зынгӕ ӕххуыс. Уӕдӕ секцитӕ цы уагдӕтты сты, уыдон дӕр сӕ фӕрӕзтӕ алы сывӕллоны фӕдыл дӕр райсынц. Цас фылдӕр сабитӕ ахуыр кӕной сӕрмагонд бынаты, уыйас паддзахад фылдӕр ӕрвитдзӕн фӕрӕзтӕ организацийы рӕзтӕн. Зӕгъӕм, сывӕллон ӕндӕр организацимӕ куы раива, уӕд раздӕр кӕдӕм цыд, уыцы ахуырадон куыстуат йе хца фесафдзӕн. Уӕлӕмхасӕн ахуырады ног системӕйы сӕйрагдӕр хорздзинад дӕр уый у, ӕмӕ сертификатты руаджы сывӕллоны ӕвзӕрстмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг вӕййы, паддзахадон финансировани кӕмӕ хаудзӕн, уый. Ачи сертификаттӕ нуртӕкки хъӕбӕр хъӕбӕр они туххӕй хъӕбӕр берӕ куст цӕуй ахуради министерстви. Ма уой туххӕй ӕнцӕ, цӕмӕй сувӕллон фондз анзӕй ӕстдӕс анзей уӕнгӕ йӕ бон уа лӕвар любой кружокмӕ дӕр бацӕун, любой ахурдзийнадӕ дӕр, уӕлӕнхасон ахурдзийнадӕ дӕр райсун уой туххӕй лӕвӕрд ӕнцӕ. Алли мадӕ ма фиди бон дӕр ӕй нуртӕккӕ е сувӕллон раттун лӕвар кумӕ фӕндуй уордӕ, кумӕй фӕндуй уордӕмӕ. Уой туххӕй куст цӕуй алли райони дӕр. Нуртӕкки уже равардтан 6000 фулдӕр сертификатти.